Diyos maray na agama, tugang maluhod po sa pagpanibikan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huligan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat ngunyan po, ikatulong Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Sa satog pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na mass intentions. Pasasalamat for family blessings, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Bong and Jinga Payaw and family, Marcelo Barnuevo Jr. and family, Mr. and Mrs. Alan Baloloy, Sam and Melissa Obal. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family. Thanksgiving dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving dulot man ni Agnes Ranyada. Special na makahagadan for Jason Christopher, dulot kan sa nyo sa family. To pass the board exam for civil engineering, dulot ni Christian Joseph Matre. Successful board examination of James Bill Lipa, dulot ni Gregorio Lipa. For good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Civil Engineering Board Exam, dulot ni Jolene May C. Angulo. Civil Engineering Board Exam, dulot ni Jadia S. Tolosa. Civil Engineer Licensure Exam of Iris Joy Bulawan, dulot ni Lorelai Bulawan and family. To pass the Civil Engineering Board Exam, dulot ni Maureen Joy Iligan. Special na kahagadan dulot man ni Mr. and Mrs. Norberto A. Bahoy. For Civil Engineering Exam, April 2023, dulot ni Maria Teresa Nilio, Patricia Luis Barnuevo, Princess Barnuevo. For Civil Engineering Licensure Examination, dulot ni Cáceres Jelly K. Castilar. For Civil Engineering on Licensure Examination on April 23 and 24, 2023, dulot ni Nakahuraw Mary Evangeline Paloma. For Civil Engineering Licensure Examination, dulot ni De Los Santos Edelson John Martinez. For Lord Villamor, Christopher Narido, and Francis David Omanya, to pass the board exam, dulot ni Joyce Ann Villamor. Para sa kapahingaloan kan mga kalag,
Angel, kan F&S Velasco, Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jinga Payaw and family, Roland Bendon, dulot kan Asupardo Cantara family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara, sa kalag ni Domingo, dulot ni Jean Melgar, sa kalag ni Azucena, dulot ni Hazel Hipolito and family, Delia and Dionisio, dulot ni Sam and Melissa Obal, sa kalag ni Clara, dulot ni Daisy Romano, sa kalag ni na Erlinda, Pablo and Anatolia, Cirilo and Francia, dulot ni Elmer Villarasa and family. Matinod na po ang gabo sa pagpuon ng celebration. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamahan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagat at Panginoon, sa mga tao, marahayan mo. Sinasumami
O Dios, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, sa binaagong puso nin pagkaaki, tanganing ang nag-uog mangunian, sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matugaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Kristo nagadan asin nabuhay liwat. Inutob niya ang sa iyang misyon sa paagi kan mga gawe nin kaligtasan. Ini ang katotoohan na ipinapahayag sa enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtindog si Pedro kaibakan 11, asin sa halangkaw na tingog, nagdiskurso sa inda. Mga Hudiyo, opo, kamugabos na nag-eerok sa Jerusalem, maaaraman nindo ini, asin dungugon ang sakong mga tataramon. Mga Israelita, danguga ang mga tataramon na ini. Si Jesus na Nazareo, lalaki na ipinamidbid sa indukan Diyos sa mga milagro, mga ngangalasan, asin mga tanda na ginibukan Diyos huli sa iya sa tao nindo, siring sa araman sa nanindo, ining itinaong gayo ka nakatakdang hatol, asinainot na kaaraman kan Diyos, na ipinako nindo sa krus sa kamot nin mga masumbikal, ginada nindo. Alagad binuhay sa liwat kan Diyos, hinubadan kan pagbabatsyag nin kagadanan, siya na daig kaiyan makakaputan. Ta si David nagsabi manungod sa iya, danay kong nahihiling ang kagurangnan sa atubang ko, huli tana sa tuo ko siya, tanganing dai ako mayugyog. Kaya anaugmaan sa kong puso asin nagayagaya ang sa kong dila, patin ang sa kong laman maerok sa paglaom, tadai mo pababayaan ang sa kong kalag sa Syol. Ni itutugot na ang sa imong banal, makanamit nin kalapaan. Ipinaaram mo sa ko ang mga dala nin buhay, papanoon mo, ako ning kagayagayahan sa atubang mo. Mga tugang, tugot na isabi sa endo nin daing pakundangan na si Amang David, nagadan asin ilulubong. Ang sa iyang pansyon niya ang sa gudgun niya na aldaw. Alagad palibhasa propeta, asin aram na nanuga sa iya ang Diyos, napapatukawon sa iyang trono, ansaro kan sa iyang mga kapag-arakian. Pakahiling kan mangyayari, nagpahayag siya dapit kan pagkabuhay liwat kan Mesiyas, dainin pinabayaan sa Syol, na makanamit kan sa iyang laman nin kalapaan. An Jesus na ini binuhay liwat kan Diyos, asin kami gabos mga saksi. Initaas siya sa tuo kan Diyos, inako siya sa Ama, an panuga kan Espiritu Santo, asin ibinubo niya ining sa indong hinihiling, asin dinadangog. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Bantayi ako o Diyos sa nagpaili ako sa imo. Nagsabi ako sa kagurangnan, kagurangnan ta ka, mayo akong karahayan kun mayo ka. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Kagurangnan, kahirasan ko asin ko pa, ika ang nagkakapot kan sa kong kapaladan. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Magoong mo ako sa kagurangnan na naghatod sa ko, minsan banggi hinuhulitan ako kan sa kong kaladman, danay kong pinagigin kaatubang ang kagurangnan, huli tana sa tuo ko siya, dai ako matatanyog. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay.
Kaya maugmaan sa kong puso, magayagayaan sa kong kaladman, asin taan sa kong laman, mapapatiwasay, tadai mo babayaan ang sa kong kalag sa siyol, dahil mo itutugot na maghiling ng kalapaan ang sa imong deboto. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Papaaramon mo ako kandala nin buhay, kapanoan nin mga kaugmahan sa atubang mo, kanaaguman sa tuo mo, sagkod sa katapusan. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. An bagong sakripisyo iyo si Kristo, an bagong kordero kan Diyos, na minadaranin kaligtasan. Iyo ini an mensahe kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, ngunyan kung inaapo dindong ama ang mayong kinikilingan na naghuhukom susog sa gibonin lambang saro, mamuhay kamo na may pagkatakot, bilog na panahon, na kamo nakikihimanwa. Aram nindo na bako sa mga bagay na nalalapa, plata o bulawan, tinubos kamo sa mayong kamugtakan na pamumuhay, na minana nindo sa saindong mga magurang, kundi sa mahalagang dugo, siring sa dugo nindaing kadiknan, nin mayong digtang kordero, si Kristo, an enot na namidbidan, bago pa muknaon ang kinaban, asin ipinahiling sa huring panahon, huli sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na nagbangon sa iya, hali sa mga gadan, asin nagtao sa iya nin kamurawayan. Mala ang pagtubod nindo, asin paglaom, yaon sa Diyos. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw masanang idto enot na aldaw paka Sabath uya duwa sa inda nasa pagbaklay pabaryo na mga 12 kilometro ang distansya sa Jerusalem asinangaran Emmaus sinda nag-uulay dapit ka inigabos na nangyari. Tara sa pag-urulay ninda sa pagdiskursyon si Jesus mismo ruminani asin nakilakaw sa sainda. Ugaring ang sainda mga mata napupugulan laban sa pagmidbid sa iya. Nagsabi sa inda, ano ining mga bagay na pinagdidiskusyonan nindo sa saindong paglakaw. Nagpundo sinda asin malumlom ang lalawgon sa pagsimbag at saro na ang ngaran Cleophas nagsabi sa iya, ikasana ang nakikisampot sa Jerusalem na dai nakakaaram kang nangyari duman kan mga aldaw na ini. Nagsabi sa inda, ano iyan? Nagsabi siya sa iya, ang dapit ki Jesus na Nazareno na propeta, mapangyari sa gibo asin tataramon sa atubang kan Diyos, sa kanbilog na banwaan, kung paano siya ipinaubaya kan samuyang mga puon na padi, sa mga namumuno sa hatol nin kagadanan, asin ipinako sa krus. Kami nagdalaom na siya ang matubos kan Israel. Alagad ngunyan, lain ka inigabos, ikatulon na siyang aldaw na puon mangyari ang mga bagay na ini. Totoong may mga babae sa mo na nagnaralas sa samuya, nag-amay sinda asin pagduman sa lulubngan, dainin na nako ang sa iyang hawak,
uminabot sa pagsabi na nakairing sindanin bisyon nin mga anghel, ang mga sabi, buhay siya. Nagduman ang iba sa samuya sa lulubngan, asinako asiring nagayo sa sinabi kan mga babae. Alagad, siya dainin na nailing. Siya nagsabi sa inda, o mga mangmang asin maluya ang puso sa pagtubod sa gabos na itinaram kan mga propeta. Bako kaipuhan na magtios, kaini ang Kristo, asin maglaog sa saiyang kamurawayan, dangan poon kay Moises, asin sa gabos na propeta, ipinaliwanag niya sa inda, sa gabos na kasuratan, ang gabos na dapit sa iya. Harani na sinda sa baryo, na padudumananinda, asin siya nagpasabot na garuma padagos sa paglakaw. Pinirit ninda siya, makinagos kasamo, asin makidagos kasamo ulit masinarum na, asin palunod na an aldaw. Naglaog siya sa pagpadagos, sa pakidagos sa inda. Taramantang kaiba ninda sa lamesa, nagkuha siya din tinapay, asin nagbindisyon, binaak ang tinapay, dangan iginawgaw sa inda, namuklat ang sa indang mga mata, asin namidbidan siya, alagad napanaw siya sa inda, na nagpasinabi-sabihan sinda, bakong naglalaad ang satuyang mga puso, kang nagtataram siya sa sato, sa dalan, asin binubuksan sato, ang mga kasuratan, pagbuhat kan oras man sa nang ito, nagbalik sinda sa Jerusalem, inabta nindang nagkatiripon, an 11, saka ang mga kairiban ninda, na nagsarabi, iyo mananggad, binangon ang kagurangnan, asin nagpailing ki Simeon. Sinda isinaysay maninda, sinangyari sa dalan, asin kumpa nuninda, na midbidan siya sa pagbaak kan tinapay. An maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na aldaw sa indugabos mga tugang. Yao na po kita sa ikatulo na Domingo sa selebrasyon kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, asin sa satuyang binasang Santo Ebanghelyo sa ngunyan, ini po manunungod sa duwang disipulo na naglalakaw pasiring sa Emmaus. So sa inda mga kairiba na mga disipulo, nagkatiripon sa Jerusalem, alagad igwang duwa na tuminiwalag, asin pasiring sinda sa Emmaus. Asin habang naglalakaw sinda, suminabay sa inda si Jesus, asin nakipag-uro istorya. Surprisingly, they did not recognize him at all. They did not midbidan si Jesus habang kasabay ninda na naglalakaw, na nakipag-istorya sa iya. Alagad mga tugang, kung i-analyze na po ang istorya, bako makangalas na daininda si Jesus na midbidan tulos, igwa ki mga posibleng logical na mga rason kung natadainin si Jesus nang ilalan. Namumutag ko mga tugang, sabi po digdi sa istorya, ining duwang disipulo pasiring sa Emmaus. Incidentally, sabi po sa istorya, hindi na pong Emmaus, sabi nga ni digdi sa banal na kasuratan, ang distansya kay ni mga 12 kilometros hali sa Jerusalem. So hali sindang Jerusalem, naglakaw sinda,
pasiring sa Emmaus, 12 kilometro. As in, ang direksyon da po kan Emmaus, northwest of Jerusalem. So, in other words, the two disciples were walking towards the west. The west is the direction of the setting sun. Traditionally, mga tugang, ang pagsulnop kan aldaw, may saro ining simbolismo. The setting sun was symbolic of sorrow and hopelessness. Simbolismo ininin din pagtios, pagsakit, as in labilabing kamunduan. Kaya, symbolically, ining duwang disipulo, sa saindang paglalakaw, naglalakaw sindang mamunduon. Naglalakaw sinda na may daradarang magabat na pagmati. Ninulit ang sa indang inaasahan, ang sa indang maestro na si Jesus, na sa indang pinaglalauman, na iyo an matabang sa sainda nagadan. Pinasakitan, asin ginadan sa krus. Namumutang ko mga tugang, sabi ko nga ni Kasubago, sa taho nin labi-labing kamunduan, rasunabli man, kung dainin natulo si Jesus ng hilalan. Siguro kung sasaroon ko po ang mga posibleng rason, masasabutan ta kung dainin na namin bidan si Jesus. Not, because they did not expect Jesus at all. Ma-expect sindang mailing ninda sa dalan, na aram ninda, na ang sa indang kagurangan, gadana. Siguro, kang si Jesus suminabay sa inda, siguro kang pigihiling ninda si Jesus, napapandukan ninda. Alagad siguro pig-isip ninda, kapanduk ini ni Jesus. Ganiman kita. Halimbawa po, may igwa kang namumuta na gadana, may nasa batag ang sarong tawo na anpandok, nakaumagid sa imong namumuta na gadana, nataiisipon mo na ang nasa batan mo, iyon na iyan. So, namumutan mong gadana na buhay liwat, siyempre iisipon mo, kapandok sana. Iyo man ito kayo so nangyari, kaya dainin natulos namin binan si Jesus, ninulit aram ninda ang sa indang kagurangnan gadana. Ikadua, sabi ko nga ni Kasubago, gusto talaga nindang haliw na sa isip ninda, asin sa indang buot, itong paglaom kay Kristo, na-disappoint talaga sinda. Ninulit sa paguna ninda, iyon na ang sa indang pag-asa, pero nagadan duman sa krus. Kaya amo na nindang pag-isipon si Kristo, kan mga panahon na ito, kaya nga ni tuminiwalag na sinda, gusto sina magrayo sa Jerusalem, tanganing hamo na nindang marumduman si Jesus. So siguro itong sa indang talagang deliberate or intentional na pagtalikod kay Jesus, saro man sa rason kung natatadain ni natulos namin bidan siya. Ikatulo po, siguro itong duwang disipulo, kulang ang sa indang knowledge and understanding kan banal na kasuratan. Ninulita kan enot na panahon, dahil nagkulang sa mga propeta sa indang propesiya, na ang Mesiyas magagadan, pakalihis kitulong aldaw, mabubuhay liwat. Siguro kulang sa indang pagsabot asin pagkaaram. Ninulita kung pamilyar sinda sa banal na kasuratan, marurumduman ninda ito. Asin pwedeng mapaisip sinda na nabuhay liwat mananggan ang samuyang maestro. Asin ni katulo, mga tugang, dahil tulos ni na si Jesus namin bidan, ninulita intentional, binayaan ninda itong katiripunan kan mga nagtutubod. They intentionally separated themselves from the community of faith. So ibang mga parasunod ni Kristo, uruto pa sa Jerusalem, nagtitiripon,
pero sinda tuminiwalag na. So ibang mga disipulo, kaiba so ibang mga kababaihan, nailing ninda si Jesus. Alagad itong mga testimonya, na inaninda nadangog, ninulita nag-separate na sinda. Kaya, naininda si Jesus na midbidan tulos. Alagad mga tugang, sabi sa istorya, kan pag-abot ninda sa Emmaus, banggi na, inimbitaran ninda itong lalaki na nagsabay sa inda, na si Jesus palan ito, inimbitaran nindang dumana sa inda magpaaga sa indang pigdagusan na harong. Asin inimbitaran ninda magkakanin pamanggi. Asin habang nasa lamesa sinda, kinuan ni Kristo ang tinapay, binaak, asin itinao sa inda. Itong ginibo ni Kristo, dumaninda na midbidan siya. Nabuksan so sa indang mga mata, and they were able to recognize Jesus in the breaking of the bread. Mga tugang, ini sa istorya na namanggisin ng sarabay, this is not just an ordinary meal and fellowship. Pero saro ini mga tugang na magayunon na pagirumdum sa sato, kan ginibo ni Jesus duman sa Last Supper. Binaak niya ang tinapay, asin itinao sa iyang mga disipulo. Kaya kang inutro niya ini, narumduman kan duwang disipulo, asin dumanin na nangilalan si Jesus. Mga tugang, saro ining magayunon na mensahe para sa sato, na ang banal na Eucharistia, sarong misteryosong sakramento na nagtataonin magayunon na oportunidad sa sato na mailingtaman asin mamatean ang presensya kan Diyos. Ninulita ang banal na Eucharistia mga ginibo ni Kristo during the Last Supper. Kan ginibo niya itong pagbaak kan tinapay, asin ipinanao niya sa sainda. He instituted the sacrament of the Eucharist. Asin iyo ini ansaro sa magayon na pagidumdum sa sato kan Domingong ini. Na ang banal na Eucharistia sarong importantiho na sakramento na nagtataonin tabang sa sato para sa satong kaligtasan. Enot, ang Santa Misa po, saro ini sama mamuklat kan sa tuyang mga mata nin pagtubod. Asin ngapit na panahon, iyo ang madara sa sato, sa pagtalubo sa pagtubod na ini, na madaraman sa sato sa kaligtasan. Ikadua, sa paagi kan banal na Eucharistia, na iinkwentro ta mismo si Kristo na buhay sa paagi kan pag-ako ta kan sa iyang hawak asin dugo sa paagi kan banal na komunyon. Ikatulo, sa naog baga po kan misa, pigpuproklamar taan sa iyang tataramon asin ipinapaliwanag sa saindo na magiging gabay niyato sa satuyang paglakaw sa kinaban. Ikaapat, ang banal na Eucharistia, saro baga po ining banal na kakanon na inaako ta na sa paagi ka ini, tinatawang kita din kusog asin sustenance, tanganing makayanan ta ang mga kadipisilan, asin ang kasakitan kan buhay. Asin ang ikalima, ang banal na Eucharistia po, sa paagi kan banal na Eucharistia, pinapagirumdum kita na bako kitang solo-solo. We are never alone because Jesus is always with us, with His people, the living community of faith. Pakarumdumunta po sa mga oras na ini, Domingo ngunyan, bako sa nakitaan nagmimisa. Kasabay ta ang katiripunan kan milyon-milyon na nagtutubod na sa mga oras na ini, nagmimisa man. Bako kita solo. Sarabay kita bilang sarong komunidad din pagtubod. Nag-uumaw asin nagseselebrar kan misteryo kan sa tuyang kaligtasan. Asin sa paagi ka inilugod, magtao ini sa satuya, nin paglaom, magpakusog kan sa tuyang buot, na bako kitang solo-solo sa kinaban.
igwanin komunidad napadagos na nagtatabang sa sato, nagpapatarabang tabang sa paagi sa pagpapamibi sa lambang saro. Namumutag ko mga tugang, ang buhay po sa kinaaban, gani sarong pagbaklay, pero pinapaginumdum kita, sa satuyang pagbaklay, bako kita solo, yaon pirmi si Kristo sa sato. Iyo ba kayan ang promesa niya? Sabi niya, I will be with you until the end of time. Alagad, sa satuyang paglakaw, dapat baka ukod kita magpili, kita magdireksyon. Ano ang direksyon ta? Pasiring sa Emmaus o pasiring sa Jerusalem? Ano ang direksyon ta? Pasiring sa kasakitan, sa kasaalan, asin kamunduan, o pasiring sa paglaom, asin ang pagtubon sa persona kan kagurangnan na nabuhay liwat. Lugod mga tugang, di kita masala sa satong paglakaw. Lugod ang direksyon ta, pasiring ki Kristo. Ngunyan baga pong panahon, dakulaon ang appreciation kan mga tao sa sunset. Pirmi ako nakakahiling nin mga post sa Facebook, dakulo na mga Tagaligaspi, ang pagkahapon nagdyan sa boulevard, pigpaparapiriksuran ang sunset. Gani, nakulaon ang appreciation sa sunset. Sabi ko, sana niya ko, kung na-appreciate ang sunset, sana ang sunrise, na-appreciate taman. Kan enot kayang panahon po, nakatuon ang atensyon kan mga Kristiyano, bako sa sunset, sa sunrise, sa east, bako sa west, nata, because Jesus is the point of reference. Kan enot na panahon kaya, ipigumproklamar that Jesus is the rising sun of history. Kaya, kung ang direksyon mo pasiring sa east, but sabihin, ang direksyon mo pasiring kay Kristo. Pero kung ang direksyon mo pasiring sa west, but sabihin, ang direksyon mo paharayo kay Kristo. Iyuyang kan enot ang pagsamot kan mga Kristiyano. Kaya out mamanlugod mga tugang, magkaigwa kita kimaray na direksyon sa paglakaw ta sa kinaban. Lugod pasiring kita kay Kristo na magtatao kan kapanoan in buhay sa sato. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli ken Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. sa pagrumdom kun paano namidbidan kan mga disipulo sa dalan pa Emmaus si Kristo sa pagbaakan tinapay, mamibi kita sa Ama para sa mas hararom na pagpapahalaga kay Kristong nabuhay liwat bilang kakanon kan kalag sa satuyang paglakbay sa buhay. An simbag po, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan. Mabuhay na maninigo, susog sa saindang pangapodan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang satong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdaranin paglaom asin liwanag sa mga maluyaan buot, asin yaon sa kadikloman nin kawaranin paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang satong komunidad, San Judas Tadeo,
dainanggad magpasibaya kan mga biyaya na inaako niyato sa selebrasyon kan Eucharistia. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inaniyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mapaumayan asin mapakusog sa pag-ako kan Eucharistia, asin mamidbid na nain sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inaniyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kapanoan ng buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inaniyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo, an masarig na pagtubod na kaipuhan tanganing mamidbid an sa imong aki sa gabos na pangyayari sa samong buhay, huli man sa nakikristong kagurangnan. Amen. Amen. Dahil kaming idudulog, kundi sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, inihatag niya ngunyan, lukod maging tandanin, kaligtasan para sa Tukdo kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dugha. Ako aman kagurangnan, ining atang niya mungunyan, lukod maging tandanin, kaligtasan para sa Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ano sa ko, ano sa indong atang. Ako on man, kan Diyos na makakamahan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, ako on mo, an mga atang kang nag-uong simbahan, asin sa iya, nasa imong tinawan kan dahilan, ninsiring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan, uli ki Kristong kagurangnan, an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinolot na sakripisyo. Dahil siya, naguntok sa pagdolot kan sa diri para sa mo, at angani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dai na siyang unian magagadan, ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos kami na nagrorokyaw. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ni mangamot mo. Ang langit asin daga, panukan sa iyo.
Kagurang na ni kananggad an banal burabot in gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuan nin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, kiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagimuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan satuyang pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaleta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapaaya. Sagot na Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samuyang Papa si Francisco, kan samuyang Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamahan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Pagkatungan,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Sirimanan kamurawayan sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace. Cordero ka, Diyos na nagpapara ng mga kasalan at kinapan. Cordero ka, Diyos na heraki kami. Cordero ka, Diyos na nagpapara ng mga kasalan at kinapan. Cordero ka, Diyos na heraki kami. Cordero ka, Diyos na nagpapara ng mga kasalan at kinapan. Cordero ka, Diyos na Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon man lugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa announcement. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa Padaas Sunday. Anati po niyato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot sa 28,528 pesos asin 70 centavos. Anaambag niyato sa alas 6:30 misa. Iyoan 3,789 pesos asin 25 centavos. Siring man ang second collection nag-abot sa 7,348 pesos asin 90 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Maot miman po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Anonymous 1,500, Anonymous 400, asin saro pang Anonymous na nagtaon ng 300 pesos. Emily Olivia 1,000. Diyos mabalos po. Mamimig kita. O Diyos na makakamahan sagkod paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mo mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Umayot ihayag purihin siya, at ating ibon niya awitan siya. At niligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y lumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, para